Abanto bachire aba batato ase emesa eye na rende rero, bono yaani mpaka nakumia naki amang'ana tagocha kong'era naki togocha kora, lakini igo buna oyo buna agocha yaani abegete mpaka esuti buya kabisa, buya ochire korwa ekeita mwao ariete gose maruki. Abwo are smart, ochire banyorire noo more nyomba oigwe okong'u karibu osoire gocha. Buna aba aba amanye kobakwania kobakwania abwo esitting eria buna mbuya mono mbuya mono mbuya mono, abamaete mpaka amarieta ng'a kaicho mbuya ore ekiang'o. Buna agokora kobakwania, mokobatebia ng'a karibu monsi na ekerogo, tari go tari go tari nacha nainwe. Oyo aigwe oigoire omorango oria gochia ime aria, ochiire gochia ime aria moino moino inwe abachenu. Osoire orusirie ebikoroto, osoire borere orarire, Jehova. Ng'aki yare kobadai naki ogocha Naende gogocha naki ere bono baba, inki inki okoriiborera bwane naki bono gwe ng'aki ng'aki ere. Omogete na. No, just relax, ntagete gochia koboka ake igo, koboka nde ng'ende timbwati problem. Bono omonto buna oyo gaki Nyasae one, agogotebia ng'a ng'a time ndarare. In the process monya kobabaeka ng'aki abanto mokorangeria bono bache bakobakonya, kwamanya konyora obokire. Osokire gocha, abegete esuti y'omonyene iga abwo nyomba, chichi aye ochitigire oo, no naende abwate ebagwacho eyio omochie oyio, agoteba ng'a bono riria nagotebia inche nachire, anywete gose na ekuperi gose ninki, obongo bono bore egento ekeao. Araonchorwe boronge pi arare abekwe inse, basunyunte chintobe echi chia emerato orabekwa, akunurwe chimioro echi bamitire ime, do you understand? Riria ng'a tie, nere omanye gokona egetuko omonyansu nere ng'a tie, buna akoba ng'a tie, nere ng'a tie, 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 tagoika ase gete atebe ng'a baminto, tari inanche inang'ainwa, achikane boronge atige oboke mpaka omo mpaka obwo naki ogotera nkoro ntagete gocha korosia naki, amin. Ndamere amatemo aya koera. Aminto nkarora omosacha ee, gocha bwane ee, gasoa nyomba gasoa maria akarara, gaki orakore? That is the question.